Le trappiste. C'était une des nuits qui, des feux de l'Espagne, par des froids bienfaisants, consolent la campagne. L'ombre était transparente et le lac argenté brillait à l'horizon sous un voile enchanté, une lune immobile éclairant les vallées où des citronniers vertes serpentent les allées. Des milliers de soleils sans offenser les yeux, tels qu'une poudre d'or, semaient l'azur des cieux. Et les monts inclinés, verdoyantes ceintures, qu'en cercles inégaux enchaîna la nature, de leurs dômes en fleurs étalait la beauté. Revêtu d'un menton bleuâtre et velouté, mais aucun égalé dans sa magnificence, le mont Sera, paré de toute sa puissance, quand des nuages blancs, sur son dos arrondi, roulaient leurs flots chassés par le vent du midi. Les brisant de son front comme un nageur habile, le géant semblait fuir sous ce rideau mobile. Tantôt un python noir, seul dans le firmament, tel qu'un fantôme énorme arrivait lentement, tantôt un bois riant, sur une roche agreste, s'éclairant suspendu comme une île céleste. Puis enfin, des vapeurs délivrant ses contours comme une forteresse, au milieu de ses tours, sortait le pic immense. Il semblait assez pleine des vents frais de la nuit partagée les haleines, et l'orage indécis murmurant à ses pieds pendait encore d'en haut sur les monts effrayés. En spectacle pompeux, la nature est féconde, mais l'homme a des pensées bien plus grands que le monde. Quelquefois, tout un peuple endormi dans ses mots s'éveille et saisissant le glaive des hameaux, maudissant la révolte impure et tortueuse, élève tout à coup sa voix majestueuse. Il redemande à Dieu ses autels profanés, il appelle à grands cris ses rois emprisonnés. Comme un tigre, il arrache, il emporte sa chaîne, il s'élève, il grandit, il s'étend comme un chêne, et de ses 1000 bras il couvre en liberté les sillons paternels du sol qui l'a porté. Ainsi, terre indocile, à ton roi seul constante, Vendée, où la chaumière est encore une tente. Ainsi, de ton bocage, au détour meurtrier, sortirent en priant les paysans guerriers. Ainsi, se relevant, l'infatigable Espagne fait sortir des héros du creux de la montagne. Sur des rochers non loin de ces antres sacrés, où pelage appelé les Goths désespérés, d'où sort toujours la gloire, et qui garde encore, hélas, les os français mêlés à ceux du mort. Au-dessus de la nue, au-dessus des torrents, viennent de s'assembler les montagnards errants. La poudre du réseau dont leur front s'environne forme autour des cheveux une mâle couronne. Et la corde légère avec des nœuds puissants s'est tressée en sandales à leurs pieds bondissants. Le silence est profond dans la foule attentive, car la hache pesante avec la flamme active d'un chêne que 100 ans n'ont pas su protéger, ont fait pour leur prière un autel passager. Là, ce chef, dont le nom sème au loin l'épouvante, dépose devant Dieu son oraison fervente. Triomphateur sans pompe, il va d'une humble voix chanter le Te Deum sous le dôme des bois. Est-ce un guerrier farouche ? Est-ce un pieux apôtre ? Sous la robe de l'un, il a les traits de l'autre. Il est prêtre et pourtant promptement irrité. Il est soldat aussi, mais plein d'austérité. Son front est triste et pâle, et son œil intrépide. Son bras frappe et bénit, son langage est rapide. Il passe dans la foule et ne s'y mêle pas. Un pain noir et grossier compose ses repas. Il parle, on obéit, on tremble s'il commande, et nul sur son destin ne tente une demande. Le trappiste est son nom. Ce terrible inconnu, sorti jadis du monde, au monde est revenu. Car soulevant l'oubli,
dans ces couvents funèbres, à leurs moines muets imposent les ténèbres. Il reparut au jour, dans une main la croix, dans l'autre secouant, au nom des anciens rois, ce fouet dont Jésus-Christ, de son bras pacifique, du haut des longs degrés du temple magnifique, renversa les vendeurs qui souillaient le saint mur, dans les débris épars de leur trafic impur. Soit que la main de Dieu le couvre ou se retire, le condamne à la gloire ou l'élève au martyre. S'il vit, il reviendra sans plainte et sans orgueil, d'un bras sanglant encore achever son cercueil, et reprendre, courbé, l'agriculture austère dont il s'est trop longtemps reposé dans la guerre. Tel un mort évoqué par de magiques voix, envoyé du sépulcre, apparaît pour les rois, marche, prédit, menace et retourne à sa tombe, dont la pierre éternelle en gémissant retombe. Parmi ces montagnards, ces robustes bergers, aventuriers hardis, chasseurs aux pieds légers, qui rangent sous sa loi leurs troupes volontaires, nul n'a voulu savoir ce qu'il a voulu taire. Dieu l'inspire et l'envoie, il le dit, c'est assez, pourvu que leur combat leur soit toujours laissé. Joyeux, ils voyaient donc, sanctifiant leur gloire, ce prêtre offrir à Dieu leur première victoire. Pour lui, couvert de l'aube et de l'étole orné, devant l'autel agreste, il s'était retourné. Déjà soldat du Christ, près d'entrer dans la lice, il remplissait son cœur des baumes du calice. Mais des soupirs, des bruits s'élèvent, un grand cri l'interrompt. Il s'étonne et, lui-même attendri, voit un jeune inconnu dont la tête est sanglante, traînant jusqu'à l'autel sa marche faible et lente. Montrant un fer brisé qui soutenait sa main, qui défendit sa fuite et fraya son chemin. C'est un de ces guerriers dont la constante veille fait qu'en ses palais d'or la royauté sommeille. Il tombe, mais il parle, et sa tremblante voix s'efforce à ce discours entrecoupé 3 fois. Pour qui donc cet autel au milieu des ténèbres? N'y chantez pas, ou bien dites des chants funèbres. Quel Espagnol ne sait les hymnes du trépas? Les nouveaux noms des morts ne vous manqueront pas. J'apporte sur vos mondes sanglantes nouvelles. Quoi? Le roi n'est plus? Disaient les voix fidèles. Pleurez, il est donc mort? Pleurez, il est vivant. Et le jeune martyr, sur un bras se levant, tel qu'un gladiateur dont la paupière errante cherche le sol qui tourne et fuit sa main mourante. Nos combats sont finis, dit-il en un seul jour. Nos taureaux ont quitté le cirque, et sans retour, puisque le spectateur à qui s'offrait la lutte n'a pas daigné lui-même applaudir à leur chute. Pour vous, si vous savez les secrets du devoir, partez, je vais mourir avant de les savoir. Mais si vous rencontrez non loin de ces montagnes des soldats qui vont vite à travers les campagnes, qui portent sous leurs bras des fusils renversés et passent en silence et leur front abaissé, ne est-ce qu'engagés pas à cesser leur retraite? Ils vous refuseraient en secouant la tête, car ils ont tous besoin, mon père, ainsi que moi, de retremper leur âme aux sources de la foi. Nul ne sait s'ils succombent aux fidèles ou parjure, et si le dévouement ne fut pas une injure. Vous, habitants sacrés du mont silencieux, instruits des saintes morts que préfèrent les cieux, jugez-nous et parlez. Vous savez quelle proie le peuple osa vouloir dans sa féroce joie. Vous le savez, un roi ne porte pas de fer, sans que leur bruit s'entende au bout de l'univers. Nous qui pensions encore, avant l'heure
où nous sommes, qu'un serment prononcé devait lier les hommes, partant avec le jour qui se levait sur nous, brillant, mais dont le soir n'est pas venu pour tous, au palais dont le peuple envahissait les portes, en silence à grands pas marchaient nos 3 cohortes, quand le balcon royal à nos yeux vint souffrir, nous l'avons salué, car nous venions mourir. Mais comme à notre voix il n'y paraît personne, aux cris des révoltes, à leurs tocsins qui sonnent, à leurs joies insultantes, à leur nombre croissant, nous croyons le roi mort, parce qu'il est absent, et gémissant alors sur de fausses alarmes, accusant nos retards, nous répandions les larmes. Mais un bruit les arrête, et passé dans nos rangs, fait presque de leur mort repentir nos mourants. Nous n'osons plus frapper, de peur qu'un plomb fidèle n'aille blesser le roi dans la foule rebelle. Déjà, le fer levé, s'avancent ses amis, par nos bourreaux sanglants à nous tuer admis. Nous recevons leurs coups longtemps avant d'y croire, et notre étonnement nous ôte la victoire. En retirant vers vous nos rangs irrésolus, nous combattions toujours, mais nous ne pleurions plus. Il se tut, il régna de montagne en montagne, un bruit sourd qui semblait un soupir de l'Espagne. Le trappiste, incliné, mit sa main sur ses yeux. On ne sait s'il pleura, car, tranquille et pieux, levant son front creusé par les rides antiques, sa voix grave apaisa les bataillons rustiques, comme au vent du midi la neige au loin se frond. La rumeur s'éteignit dans un calme profond. La lune alors, plus belle écartée un nuage, et du moine héroïque éclairait le visage. Troublé sur ses sommets et dans sa profondeur, le mont de tous ses bruits déployait la grandeur. Aux mots entrecoupés du vainqueur catholique se mêlait d'un torrent la voix mélancolique, le froissement léger des mélèzes touffus, d'un combat éloigné, les coups longs et confus, et des loups affamés, les hurlements funèbres, et le cri des vautours volant dans les ténèbres. « Frères, il faut mourir, qu'importe le moment. Et si de notre mort le fatal instrument est cette main des rois qui, jadis salutaires, touchaient pour les guérir les peuples de la terre, quand même nous brisant, sous notre propre effort, l'arche que nous portons, nous donnerait la mort. Quand même, par nous, seule la couronne sauvée écraserait un jour ceux qui l'ont relevée. Seriez-vous étonnés, et vos fidèles bras seraient-ils moins ardents à servir les ingrats? Vous seriez-vous flattés qu'on trouvât sur la terre la palme réservée aux martyrs volontaires? Hommes toujours déçus, j'en appelle à vous tous. Interrogez vos cœurs, voyez autour de vous, rappelez vos liens, vos premières années, et d'un juste coup d'œil, sondez nos destinées. Amis, frères, amants, qui vous a donc appris qu'un dévouement jamais dû